The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Nohawng ni 28 zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Chin ramkulh thlahnih chung kahdohnak ah Chin ralkap pakul le tualchung mi paruk an nunnak a liam. Minmu peng ah lam aa palhmi sac ralkap do an tong i 17 an thi. Sac nih a timhtuahmi thimnak kan bawm lai lo tiah AA nih a thanh. Thawngchimnak kan thok cang lai ma ruat fam bawl ka si. Thonghnih 23 kum thok lei ah fak ngai in kahdoh a chuahnak Chin ramkulh ah January le February thla hnih chungah Chin hriamtlai phu chungtel pakul an nunnak a liam pinah sac ralkap hriamngan kahnak ruangah tualchung mi paruk an nunnak a liam. Thla hnih chung kahdohnak ah Chin ramkulh hmunhma dang cio in CNF chungtel pahra le CDF pakua an nunnak a liam. CNDF ralkap pakhat cu Kalaymyo a phanh lio ah sac ralkap nih tlaih in an thah tiah theih a si. A luancia January thla chungah sac ralkap nih CNA, CNF headquarters cu vanlawng in bomb a thlak hnawh caah ralkap panga an nunnak a liam. Thla hnih chung hmunkip ah Chin hriamtlai phu nunnak liammi chungin a tam bik nunnak a liam tan zong a si. Thla hnih chungah sac ralkap hriangman kahnak ruangah Mindat peng ah tualchung mi pathum an nunnak a liam pinah kum 17 nu pakhat cu sac ralkap nih tlaih in an thah tiah theih a si. Vanlawng in bomb thlaknak an tuah ruangah Mindat peng um tualchung mi panga nih hliamhma an tuar. Matupi peng zongah tualchung mi pahnih cu sac ralkap nih tlaih in an thah hna tiah tualchung media hna nih an langhter. Thla hnih chungin February thla chung kahdohnak ah Thantlang peng palek sakhan lakpiak an tong. Cu sakhan laknak ah hriamthil an lak khawhmi telhchih in hriamthil 50 leng le kuanfang tamlak kan lak khawh tiah tualchung hriamtlai phu nih an rak thanh. Sac ralkap nih thla hnih chungah vanlei kahdohnak voi 90 leng an tuah. Kahdoh a fah thla hnih chungah cun Chin ramkulh chung hrambunh sac kuttang a ummi ralkap le palek minung panga nih Chin hriamtlai phu sinah an i ap tiah theih a si. Chin ramkulh Hakha ah February ni 27 in passport i tuah khawh a si cang tiah theih a si. Hakha passport zung ah passport tuah a duhmi nih nikhat a hlan kan in theihternak nan tuah hmasa lai. Nikhat ah minung 100 tiang kan cohlan tiah cuka zung ṭuanvo a ngeitu pakhat nih a chim. Passport tuah a duhmi hna nih nikhat a hlan kan in soknak ca nan chiah lai. A ruang cu passport tuah a duhmi an tam caah chunhnu suimilam pakhat in cun rikhiahmi zat minung an tling cang tiah a chim. Nizan passport zung ah aa sokmi minung 400 leng an si. Nikhat ah 100 lawng minung an cohlan caah a tam deuh cu an kir hna tiah Hakha ummi pakhat nih a chim. Hakha passport zung ah Leminsawng aa tlaihmi lawng si loin Sagaing ramṭhen Kalaymyo Tamu le Kangkaw peng Ngaminsawng aa tlaihtu hna zong a fel ko timi theihpinak ca in sok khawh a si tiah passport zung rianṭuanmi pakhat nih a chim. Cu hlan ahcun passport i tuah tikah thong 40 lawng a dih nain atu ahcun thong 50 an dih tiah theih a si. Hramhram in uknak a latu sac nih ramchung passport zung hna cu January thla thawk in an rak khar hnu February 24 in an rak on ṭhan cang hi a si. Sagaing ramṭhen Minmu peng Zero Pakapha Battalion pasarih Minchian pengkomh sakhan lei ah lam i palh in a kalmi rallam sialtu sac ralkap hna cu kahdoh an ton caah minung 17 an thi tiah theih a si. February ni 26 zinglei ah vanlawng nih a ṭhumhmi sac ralkap chungtel 100 hrawng he rallam a sialtu hna cu PDF he an i ton caah zinglei suimilam pakua hrawng ah kaphnih karfak ngai in kahdohnak a chuak i zanlei suimilam pasarih hrawng ah an ngol. Kanmah lei in ralkap pahnih an nunnak a liam tiah Zero Pakapha Battalion pasarih Minchian pengkomh Ṭeizim Hmu Bu Khat Ci nih a chim. Zero Pakapha Battalion pasarih Minchian pengkomh sakhan nih an ṭhial manh lomi thilri sing 300 le sing 50 man hrawng kan sungh pinah phungki sianginn pahnih an khangh tiah a chim chap. Sac ralkap hna cu Zero Pakapha Battalion pasarih Minchian pengkomh, Battalion pahnih Minchian pengkomh, Cohse pengkomh Battalion pakhat, Sagaing ramṭhen Battalion pahnih, Saṭawng Mucu phu le tualchung hriamtlai phu fonh nih an kahdoh hna. Sac nih tuah a timhmi thimnak cu Yakhain ralkap AA nih kan dirpi lo, kan bawm lai lo tiah AA chimnak nawlngeitu U Khain Tu Khah nih February ni 27 ah online in tuahmi thawngzamh ca fianternak a chim. Yakhain ah kahdohnak a chuak peng ko i tualchung mipi hna tlaihkhih an ton peng ko a si ahcun hi thimnak hi an tlamtlinh kho lai lo tiah U Khain Tukha nih a chim. Myanmar cozah nih an tuah tawnmi thimnak cu Yakhain mipi caah ṭhanchonak dingin a kan bawmmi a um lo tiah a chim chap. Sac nih a tuahmi kongah a hlei in ngiatthlainak kan tuah. Atu bantukin hmailei zongah pehtlai in a tuah rih ko a si ahcun kahdohnak lampi chungah caan rikhiahnak um loin kan phan kho tiah a chim. Sac le Yakhain ralkap AA kar thonghnih kum 22 November thla in kaphnih kar kahdohnak an ngol tiah theih a si. Sac nih Yakhain ramkulh chung thimnak a tuah khawhnak ding caah January thla in milu cazin laknak a tuah tiah theih a si. Karenni ramkulh Seattle khuachung sac ralkap an umnak hmun ah riahcaw chanh dingin a kalmi sac ralkap hna cu Karenni ralkap KA phufonh nih an kahdoh hna caah sac ralkap panga an thi i hliamhma tuarmi an tam tiah KMIC nih a thanh. February ni 26 zinglei ah Seattle nichuahlei mengkua hrawng aa hlatnak Tanlwin tiva kam ah a ummi sac ralkap hna cu Seattle um sac ralkap sin riahcaw chan an kal lio Seattle le Salong khua kar an phanh ah KS le KNDF phufonh nih an kahdoh hna. Kaphnih kar kahdohnak suimilam pakhat an rauh hnu ah sac ralkap panga an thi. Hliamhma tuarmi an tam i mipi ralkap lei pakhat nih hliamhma a tuar tiah an thanhmi ah an langhter chih. Mandalay ramṭhen Minchian peng ah rallam a sialtu sac ralkap 60 nih zulhmi leilung cu bomb puahhnawh in kahdoh an ton caah sac ralkap pariat an thi. Leilung pathum a rawk tiah Nakani Pahkahphah Minchian in ṭuanvo ngeitu nih a chim. February ni 25 chunhnu suimilam pakhat le minute 40 ah Minchian peng Nabuai khua minung 60 nih zulhmi leilung le cycle 11 cu Nakani Pahkahphah Minchian nih Padeta bomb lung 15 hmangin an doh hna. Leilung pathum a rawk tiah theih a si. Bomb puahhnawh in doh a tongmi sac ralkap chungtel 60 chungah minung pariat an thi. Hliamhma tuar an tam pinah leilung pathum hrawhpiak an tong tiah theih a si. Southern Italy tiva ah harnak tongmi hna nih an zulhmi tilawng cu tichung a pil caah ngakchia 12 tel in minung 59 nak tlawm lo an nunnak a liam i minung tampi an tlau tiah Italy ram nawlngeitu hna nih an chim. February ni 26 ah tiva kam lei hoih in kal aa timmi tilawng cu ti chungah a pil. Tilawng chung a cuangmi hartong hna cu Afghanistan, Pakistan, Somalia le Iran rammi hna an i tel tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Tilawng aa leh caah minung 30 leng an tlau rih tiah cu thil a cannak hmunhma ah a kalmi Italian Ministry of the Interior nih a chim. Tilawng aa leh hnu tiva kam lei ah ti lio in a chuakmi hna telin minung 80 an nunnak a kan chanh khawh hna. Cu tilawng cu a luancia ni tlawmpal ah Turkey in a rak i thawhmi tilawng a si. Harnak a tongmi hna an nunnak a liamnak kongah kan lung a ṭha lo tiah European Commission President Ursula von der Leyen nih a chim. Tutan kan thawng chimnak camah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.